KAAC Autonomous Council EM Ritesh Enghi penajok Nomati constituency arlo jasemet rong ajomalom hidi so KAAC kedeng ponalong chetong dunsi kaddo kave rong arat atum pen so KAAC ke claim dun non malom barla porahut mate inglong asokati ki penchenglo thoya jo hidi so ke nangja por pen pacheton dunsi Nomati constituency arlo jasemet rong ajomalom hidi so KAAC kedeng ponahut babu rongpi inudrat sai claim bang alang lihin pen pating pi ponsi KAAC Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen area sangho tum pen denarong Municipal Board Committee members Dilip Mesh ahidi along so KAAC kedeng pon KAAC EM Ritesh Enghi amethang chithor plot pen hidi inghan langbonga jo sundun pen so KAAC kedeng pon Labangso so KAAC kedeng ponahut Nomati Mondol President Pendanglo denarong Municipal Board Committee Chairman Pradip Ingti Mohila Morcha President Juiti Rongpharpi VDC Chairman Britain Mohila lapen Rita Ingtipi lapen Ongdung rong asora tumpen chetong dunsi labangso rong ajo so KAAC ingsam jin pen pachun ponlo News Report Bikram Teron KAAC Live